Kita ke mana dia? Ka Turki. Tujuah kepala kau. Panas hari ya? Iyolah, mati Samsir, Bang. Iya. Iya, Tek. Oh, ndak dapek kaba doh. Terus? Ini mana, Le? Siapa naik? Itu Doyok. Iya, sumpah dia Samsir. Abang tu tahu. Ada tu mantu Samsir tu. Jatuah seorang HP ya, mantu Samsir tu mah. Bertuah pula Samsir ni ya. Doyok ni ya. Jadi kenapa Samsir? Kok nggak ada dia? Samsir lah mati. Iyo. Yo. Alhamdulillahirabbil alamin. Eh, salah. Innalillahi. Alah. Jadi siapa mangganti Samsir, salah kacang? Siapa deh? Doyok, saya nak ingat lah. Doyok ya. Berarti aku nak dari dulu kau cepat berlalu, Sir. Eh, salah lah, nak, Bang. Jadi Doyok capek itu mungkin. Naik pangkat kita. Doyok naik pangkat. Doyok naik pangkat ya. Tapi kayaknya dengar Doyok naik, Samsir nggak jadi mati deh. Ya, Sir. Kembali arwah Samsir. Masuk kubur ya. Kok balik lo? Iyo, Bang, awak nak jadi doh, Bang. Awak nak jadi mati doh, Bang. Kalau Doyok naiak, biarlah awak nak jadi mati, Bang. Kalau yang lain naiak, dak baa doh. Awak jadi mati, biarlah awak mati, Bang. Kita ke mana dia? Hah? Kita ke mana? Tapi awak pai ka Pontianak. Kalimantan. Yo. Dari Pontianak awak langsung ka Malaysia. Malaysia. Yo, dari Malaysia taruih ka Singapura. Ah, sorry lu, Sir, ah. Tapaso Samsir tingga. Iyo. Yo, dek Samsir mati mah. Kalau Samsir iduik, kami bawa ka Malaysia. Ah, sayangnya Samsir mati. Tanang-tanang lah Samsir di dalam kubur lah. RT dandam bana ka Samsir lah, Bang. Ih, bagara-gara, Sir. Jadi buat serius. Apo sabananyo? Ado apo sabananyo RT jo Samsir ko? Ini ado doh. Awak baduo-duo tadi jo Samsir mah. Tapi jak puncak kada RT Samsir ko suak. Ini ado. Cari lawak-lawak aja. Itu beko sampai malam suaro tu bantuak itu tu mah. Sampai malam mereka suaro itu ada tanggung jawab tu. Jan doan dia, jan didoan. Itulah heboh lah Puput mana. Dah, baa muriko bana suaro udah kini ko, cek kan. Pegal tanganku. Handphone nggak bisa ditaruh. Handphone kamera. Ndak, itu dek badoan Samsir mah. Ha, terus? Dek badoan Samsir, ah. Kena kutuak ini. Tali rusak tu mah. Janganlah gila lu. Kualat kok Samsir tu, baa, eh. Iya. Samsir tu lah jaleh urang teraniaya. Iya. Jadi kalau doa orang teraniaya tu nyo dikabulkan. Berarti kalau kita minta doa sama dia sekarang, ah, dikabulkan tu. Ijabah. Ijabah. Soalnya nyo orang teraniaya. Orang terzolimi. Orang terzolimi. Ah, itu. Yang sering bilang Samsir bengak, pakak siapa? Ah, itu. Dah, Ucok mah. Awak dak pernah Samsir. Samsir tu dia ni mandan awak. Iya, mandan bengak. Mandan bengak tapi. Mau, Edi, ya. Mama dak balak anam tu kau turunan tadi. Ada, ada, satu lagi, satu lagi. Etum. Etum. Alah. Tum. Ya dah lah, berarti kita sekarang nyari tempat makan. Makan. Oke. Oke, guys. Oke. Cheers. Oke.